Peb yuav kawm txug zaaj kws has txug Vaajtswv txuj kev teem txim rua lub nplaj teb nuav. Lub nplaj teb nuav tsuas has muaj kev xwm txheej ntau luj zuj quas zug lawm xwb. Ca peb kawm txug thaum lub sij hawm kws tug Tswv Yexus lug coj cov kws ntseeg ncaaj nceeg moog taag lawm. Cov ntseeg kws ho tsi tau nrug tug Tswv Yexus moog ne, puab lub neej kws nyob tom qaab ho yuav raug kev txom nyem npaum le caag hab? Tuab neeg tej kev phem kev txhum mas luj heev hab ntau heev le, ua rua Vaajtswv npau tawg heev. Vaajtswv txhaj le khaiv Vaajtswv cov cev lug has tas Vaajtswv yuav lug rau txim rua lub nplaj teb nuav, yuav raug tej kev txom nyem luj. Naj nub nwg nuav nyob huv lub nplaj teb nuav muaj ntau yaam lug qha rua peb paub has tas peb nyob rua tam nplaj teb kawg lawm. Feem ntau peb cov kws ntseeg tub tsi quav ntsej txug qhov kws tug Tswv Yexus yuav rov qaab lug, puab tseem moog npaaj yaam ub yaam nuav rua puab lub neej yaav tom ntej. Tej ntawd yuav tsi muaj qaab hau dlaab tsi le lawm. Tub vim yog tuab neeg muaj lub sab phem tawv ncauj, lub sab tsi ntseeg Vaajtswv hab tsi noog Vaajtswv lug, xum moog ua kev txaug kev txhum, kev phem kev qas, quas puj yuav quas puj, txiv neej yuav txiv neej, hab moog pe dlaab pe mlom saib tsi taug Vaajtswv hab tsi fwm Vaajtswv tug kws tsim ntuj tsim teb. Saib nyob ntawm Taniyees tshooj 8 nqe 19 qha tas, Vaajtswv tub teem ib lub sij hawm kws yog thaum kawg rua Vaajtswv txuj kev npau tawg lawm. Vaajtswv txhaj le ca tuab neeg ua le tuab neeg lub sab nyam. Ca peb saib txug Nuj-es tas hab Lauj tas, cov tuab neeg ntawd tub phem heev kawg nkaus le, tab sis peb tas nuav mas tuab neeg tseem phem heev tshaj le. Nuav lub txim kws Vaajtswv yuav rau rua peb tas nuav mas yuav tsi zoo ib yaam le Lauj tas hab Nuj-es tas lawm. Nuj-es tas mas Vaajtswv tso dlej lug nyab ua rua tuab neeg tuag taag nrho, tsuas yog tshuav Nuj-es tsev tuab neeg xwb txhaj le dlim. Ho Lauj tas los Vaajtswv tso suav tawg poob sau ntuj lug ua rua lub zog Xaudoos hab Kaumaulas puam tsuaj ua rua tuab neeg tuag taag nrho, tsuas yog tshuav Lauj hab nwg ob tug ntxhais xwb txhaj le dlim. Peb tas nuav los cov tuab neeg yeej yuav tuag taag nrho tuab yaam, vim tas peb tas nuav yog tas kws phem tshaj plawg. Vaajtswv txhaj le tsi ua le kws Vaajtswv tau ua rua ob tam ntawd. Vaajtswv yuav tsi ua ib mos nkaus es tuab neeg yuav tuag taag nrho, rua qhov tas peb tas nuav yog tas kws tuab neeg teev dlaab pe mlom luj heev tshaj plawg hab tej kev txaug kev txhum hab ua ntau yaam luj qas heev tshaj plawg le. Txiv neej ntxag txiv neej, quas puj ntxag quas puj. Le nuav Vaajtswv txhaj le tsi ca tuab neeg tuag yooj yim. Peb tas nuav mas peb yuav tau pum hab tau haus Vaajtswv txuj kev npau tawg, hab tuab neeg tseem yuav tau maag raug lub txim kws Vaajtswv tseem yuav rau rua taag nrho tuab neeg tej kev txaug kev txhum hab. Tshwm Sim tshooj 9 nqe 6, tsib lub hlis kws puab raug kev tsim txom ntawd puab yuav nrhav kev tuag, tab sis puab yuav nrhav tsi tau. Puab xaav tuag los puab yuav tuag tsi taug. Nuav Vaajtswv qha rua peb paub has tas lub sij hawm kws Vaajtswv rau txim rua lub nplaj teb nuav mas Vaajtswv yuav muab txuj kev tuag tso dleb heev lawm. Tuab neeg yuav tsi tuag yooj yim ib yaam le kws naj nub nwg nuav tuab neeg tuag lawm. Tuab neeg yuav quaj qw hab yuav tum naav quas qawv lawm xwb. Nuav yog lub txim kws Vaajtswv tseem yuav rau rua peb tas kws phem tshaj plawg ntawm nuav kws ua kev txaug kev txhum es tsi noog Vaajtswv lug. Tshwm Sim tshooj 8, tshooj 9 hab tshooj 16 tas Vaajtswv cov tim tswv tseem yuav lug tshuab xyaa lub xyu hab nchuav xyaa lub taig kws ntim Vaajtswv txuj kev npau tawg lug rua lub nplaj teb nuav. Thaum kws thawj tug tim tswv tshuab nwg lub xyu, ces txawm muaj lawg hab muaj suav tawg xyaw ntshaav poob lug rua huv lub nplaj teb nuav. Lub nplaj teb kub nyab taag ib feem peb, tej ntoo kub nyab taag ib feem peb, tej nroj tsuag kub nyab taag huv tuab si. Thaum tug tim tswv ob tshuab nwg lub xyu, txawm muaj ib yaam zoo le lub roob luj luj taab tom kub nyab nphau lug rua huv hav txwv, ces tej dlej hav txwv txawm ca le txa ua ntshaav taag ib feem peb. Txhua tsav yaam tsaj kws nyob huv hav txwv tuag taag ib feem peb hab, hab tej nkoj kws nyob rua huv tej hav txwv los kuj puam tsuaj taag le ib feem peb hab. Thaum tug tim tswv peb tshuab nwg lub xyu, muaj ib lub nuab qub ca le kub nyab cig lab ploog zoo ib yaam le teg tsau, poob sau ntuj lug npug tej dlej nlwg hab tej qhov dlej taag le ib feem peb hab. Lub nuab qub ntawd hu ua Ab, tej dlej tub ab taag le ib feem peb lawm. Muaj tuab neeg tuag coob coob heev puab tau haus cov dlej ab ntawd. Thaum tug tim tswv plaub tshuab nwg lub xyu, lub nub txawm qauj taag ib feem peb, lub hli hab cov nuab qub los puav leej qauj taag le ib feem peb hab. Nruab nub tsi pum kev taag le ib feem peb lawm, hab hmo ntuj los kuj tsi muaj qhov ci pum kev le ib feem peb hab. Muaj ib co kooj txwg yaa tawm huv cov paa ntawd tuaj rua sau npau aav, hab luas pub cov kooj ntawd muaj taug zoo ib yaam le raub ris teb. Tab sis luas txwv tsi pub cov kooj ntawd noj tej xyoob ntoo hab tej qoob loo. Luas tsuas pub cov kooj txwg ntawd tsim txom cov tuab neeg kws tsi muaj Vaajtswv lub hom thawj nas rua ntawm puab hauv plaj. Luag txwv tsis pub cov kooj tua cov tuab neeg kws raug tsim txom ntawd, luag tsuas pub cov kooj tsim txom cov tuab neeg ntawd 5 lub hlis xwb. Puab nrhav kev tuag, tab sis puab nrhav tsis tau, puab xaav tuag, tab sis puab yeej tuag tsis taug. Saib ntxiv moog nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 19 nqe 11 txug 21. Vaajtswv tseem yuav nqeg sau ntuj lug nrug nwg cov tub rog lug muab cov tuab neeg kws tseem caj sa huv nplaj teb nuav tua kuas tuag taag nrho hab. Vaajtswv yuav rau txim rau lub nplaj teb nuav, mas Vaajtswv yeej ntsuag zoo zoo hab saib zoo zoo nwg maam le ua. Cov tuab neeg ncaaj nceeg kws Vaajtswv yuav muab rhu tawm ntawm lub nplaj teb nuav moog, Vaajtswv yuav tsis has kuas puab ua ib lub nkoj ib yaam le Nu-es tas lawm, hab Vaajtswv yuav tsis tso ib co tim tswv lug coj puab tawm tsiv ib yaam le kws Lauj tas hab. Vaajtswv txuj lug nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 30 rau 31, hab nyob ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 17. Tswv Yexus yog tug kws yuav lug kag, hab nwg yuav lug coj peb tawm plawg ntawm lub nplaj teb ntawm nuav moog. Zag nuav Tswv Yexus lug mas nwg yuav lug nrug fuab nrug cua hab lub fwj chim ci ntsaag quas ab, hab nwg tsuas yog lug sau ib ntaa ntuj lawm xwb. Nwg yuav coj nwg cov tim tswv nrug nwg lug, hab nwg yuav khaiv nwg cov tim tswv moog txhua nrho plaub ceg kaum ntuj, saab ntuj tim nuav moog rua saab ntuj tim u. Ua ntej kws Vaajtswv yuav rau txim rua lub nplaj teb nuav, thaum Vaajtswv muab Nu-es hab Nu-es tsev tuab neeg rhu tawm ntawm cov tuab neeg txhum kuas puab tsis txhob raug Vaajtswv txuj kev txav txiv, thaum ntawd Nu-es tseem nyob huv lub nplaj teb nuav. Tuab yaam nkaus thaum Vaajtswv tso Vaajtswv ob tug tim tswv moog paab Lauj hab coj Lauj tsev tuab neeg tsiv tawm ntawm lub nroog Xaudom, thaum ntawd Lauj puab kuj tseem nyob huv lub nplaj teb nuav hab. Vaajtswv tub tso dlej lug nyaab ua rua tuab neeg tuag taag nrho, hab Vaajtswv tub tso suav tawg poob sau ntuj lug hlawv lub nroog Xaudom hab lub nroog Kaumaulas, hab taag nrho thaaj tsaam kws nyob ze ob lub nroog ntawd puam tsuaj hab tuab neeg tuag taag nrho. Los dlaab Ntxwg Nyoog txuj nam kev phem, kev lim ham, kev ua phem ua qas, ua txaug ua txhum tub tseem tsis tau pluj taag ntawm lub nplaj teb nuav hab. Tej ntawd kuj tseem muaj nyob txug naj nub nwg nuav le. Yog Vaajtswv muab taag nrho cov kws ntseeg ncaaj nceeg rhu tawm lawm, ces lub txim kws Vaajtswv yuav rau rua peb tam nuav mas yuav luj heev, hab yuav moog thoob plawg lub nplaj teb nuav, saab ntug huv nuav moog ti nkaus saab ntuj sau u ntawm lub nub lub hli hab tej nub qub huv tuab si. Vaajtswv yeej tsis pub Vaajtswv txuj kev npau tawg hab txuj kev txav txim yuav lug raug hab chuv tau cov ntseeg kws ncaaj nceeg kws Vaajtswv hlub. Yog le Vaajtswv txhaj le yuav muab puab rhu tawm plawg ntawm lub nplaj teb nuav moog ua ntej. Lub txim kws Vaajtswv yuav rau rua lub nplaj teb nuav mas luj hab yuav phem heev le. Nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 21 has le nuav tas, rua qhov lub sij hawm ntawd suav dlawg yuav txom nyem kawg nkaus. Txij thaum chiv keeb lug txug naj nub nwg nuav yeej tsis muaj ib txuj kev txom nyem npaum le zag nuav, hab yaav tom ntej nuav los yuav tsis muaj ib zag ntxiv le lawm. Cov tuab neeg sab phem, dlaab Ntxwg Nyoog cov noob phem los yuav tu noob hlo rua tam nuav lawm hab yuav tsis muaj ib zag le lawm. Vaajtswv yuav nchuav Vaajtswv txuj kev npau tawg lug rua lub nplaj teb nuav, hab Vaajtswv yuav rau txim rua taag nrho cov tuab neeg phem, cov tuab neeg txhum, hab cov ntseeg kws tsis noog Vaajtswv lug es tseem nyob rua lub nplaj teb nuav. Vaajtswv yuav tsis muaj txuj kev hlub hab txuj kev zaam txim rua leej twg le lawm, rua qhov Vaajtswv tub muab cov ntseeg kws ncaaj nceeg rhu tawm taag ntawm lub nplaj teb nuav moog lawm. Tuab neeg tsuas yuav pum Vaajtswv txuj kev npau tawg lawm xwb. Lub sij hawm kev txom nyem 7 xyoo ntawd tsis yog Vaajtswv txuj kev hlub, tsis yog Vaajtswv txuj kev zaam txim lawm os, tab sis yog lub sij hawm rau txim lawm xwb. Vaajtswv yeej tsis teb hab tsis quav ntsej leej twg le lawm. Taag nrho cov ntseeg kws tau raug tso tseg rua lub nplaj teb ntawm nuav, txawm yog Vaajtswv hlub puab npaum le caag los Vaajtswv yuav tsis teb puab le kws naj nub nwg nuav lawm. Vaajtswv txhaj le ca puab tiv kev txom nyem hab yuav tiv tug leb 666. Puab muab Vaajtswv tso tseg es puab moog txais dlaab lub cim lawm, ces puab yuav tau haus Vaajtswv txuj kev npau tawg nrug rua cov tuab neeg phem, cov tuab neeg txhum hab cov tuab neeg kws tsis ntseeg Vaajtswv. Puab yuav raug kev txom nyem nyob huv nplaim suav tawg moog ib txhis le. Tug phooj ywg, peb tub nyob rua lub sij hawm tug leb tub lug lawm. Tsaa koj lub taub hau lug saib tej xwm txheej kws nyob rua huv lub nplaj teb nuav, saib koj yuav ua tug kws tau moog lawm, los koj yuav ua tug kws nyob huv lub nplaj teb nuav tiv kev txom nyem, los koj yuav ua tug kws moog txais tug leb 666. Vim lub sij hawm tub yuav kawg tam sim nuav, tseem tshuav sij hawm mib ntsiv rua koj, rua kuv, rua peb txhua tug lug cawm txuj sa ntawm Tswv Yexus.